guys, kita macet dulu sebentar karena lihat dulu guys. Ya, ayo turun semua dulu. Kita lagi trouble di sini guys. Kita dalam perjalanan yang sudah lumayan. Gimana? Plat mobil KT 1068 1068. Kita sudah sampai di pos 1 guys. Masih agak trouble, jadi waktu agak loading. Guys, kita lagi macet guys. Kita sudah mau sampai Kawurung, namun Kawurung sudah di sana ya, di belakang saya. Ini daerah tanjakan Kawurung yang untuk mau ke pintu masuknya Kawurung. Namun kita sudah 3 kali guys, panas kayaknya guys. Sudah guys, aduh. Oke guys, kita sudah sampai di Kawurung guys. Kita mau makan-makan sama Mbak Iva, sama Mbak Putri. Di sini ada proyek guys. Hari ini kita makan dulu. Ini namanya tahu isi. Kalau di sini tahu berontak namanya guys. Berontak. Banyak berontaknya di dalam. Banyak menunya. Apa? Sayurnya. Oke guys, sekarang saya ada di bawahnya Kawurung. Jadi Kawurung itu sudah ada di depan saya. Jadi dulu ini apa? Game-game atau permainan-permainan yang ada di sekitar Kawurung. Sekarang sudah tidak terpakai kayaknya. Karena mungkin ya sudah rusak. Karena cuaca mungkin ya. Saya juga nggak tahu, kita coba naik dulu ya. Tapi kayaknya berbahaya guys. Karena ada tali polisi di atas. Tapi kita tetap naik dulu ya. Oke? Oke guys. Iya. Keren juga sih. Aku sudah ada di atas. Mantap juga. Ini dulu kayaknya di daerah sini tuh ada talinya ke sana guys. Ada talinya ke belakang ke sana. Mungkin karena sudah putus apa namanya? Ada yang mutusin. Nggak tahu ya. Bisa jadilah. Namanya juga manusia ya. Tapi kayaknya positif aja, nggak ada yang ngerusak, hanya alam yang bisa ngerusak begitu. Oke, kita turun, kita pergi ke atas sana. Oke.